Musik Hallo meine Zuschauer und herzlich willkommen zu einem weiteren Part The Walking Dead Season 3 New Frontier The New Frontier, wie auch immer Und ja, es ist jede Menge passiert Ich bin immer noch total aufgewühlt wegen der Scheiße, was hier gerade passiert Unsere Nichte wurde vor unseren Augen erschossen Ja, ich bin sowas von... Boah, Alter, ich könnte denen sowas von auf die Fresse hauen, den Leuten Wir wollten gerade nach Prescott zurück Und ich denke einfach mal, dass es die Leute von Prescott sind Die uns gesucht haben, verfolgt haben und uns jetzt jagen Und es wird auf jeden Fall megamäßig interessant Ja, ich würde jetzt im Vorfeld schon mal sagen Vergesst es bewerten nicht Und wie schon gesagt, für mein Inside Gaming Die Kommentare unten reinschreiben Fragen, wie auch immer Stellt mir alles, was euch auf dem Herzen liegt Und wie ihr euch fühlen würdet Und, und, und Also es wird auf jeden Fall jetzt megamäßig geil weitergehen Und wir starten das Ganze jetzt Alter Ja, es war klar Uns wird sie auch noch angeschossen Oh nein, bitte nicht Renn du jetzt dich auch noch hin Oh mein Gott Oh shit Oh Gott I can't believe it Did she just I know, Javi And there will be time for all of that But not right now I need to get Kate back to Prescott So I can help her Which means we have to go We have a window here, Javi We have to move before they start shooting again Kate Are you okay I'm fine Really No, she's not And the longer it takes us to get out of here The worse off she's going to be We can't wait anymore We stay here and we finish this Are you crazy We have to go, now We already killed one of you If we don't stop them They're gonna come after your family again Let Eleanor help them You stay with me What? No, Javi, you have to come with us Javi, please Trust me, Javi We have to end this now No, Javi Please come with us Get her back to Prescott We'll cover you Javi Go with them I'll be fine I need your help, Gabe Just keep firing until they're out of sight Okay? I'm ready Clemthein, die vertraute Sweetie Jetzt geht's los Jawohl Flashnade Javi, don't Ich hab'n gehen lassen Es können natürlich sein Entweder die aus Prescott Haben uns gejagt Oder die haben uns verfolgt Also eins von beiden Wird auf jeden Fall hier gelaufen sein Ja, wurden eingesperrt Das ist schon klar Klar gehen wir mit Eleanor Wir mussten ja Wir durften ja keine Zeit verlieren Ja, wir sind bei Clemthein geblieben Das ist ja völlig klar Okay Weiter Ich würde sagen Wir machen einfach weiter An dieser Stelle Äh Nein Nicht jetzt Vielleicht Soll ich das auch mal anspielen Könnt ihr mal in die Kommentare reinschreiben Vielleicht habt ihr Bock Auf Game of Thrones Ist ja auch ein Telltale Game Ja Ich kenne die Serie nur flüchtig Ich habe nicht alle Folgen mitverfolgt Also Es wäre auf jeden Fall mal Zockerei wert Ja Werden wir auf jeden Fall sehen Ich hoffe Dass es jetzt hier weiter geht Weil sonst wird es für euch Ziemlich langweilig Ich würde jetzt mal behaupten Wie schon gesagt Das ist ja alles blind Ich wusste nicht was passiert Und ich wusste auch nicht Dass die Episode jetzt zu Ende geht Also das ist reiner Zufall diesmal Aber Episode 2 starten Auf jeden Fall Ich will jetzt wissen Wie es weiter geht Und ihr wahrscheinlich auch Und deswegen machen wir das jetzt Alter Vater Ich bin so froh Dass ich das jetzt erstarte Und nicht erst wieder auf Episode 2 warten muss Ja Das ist also schon mal ein riesiger Vorteil Was wir jetzt haben In dem Augenblick Das ist so cool Ich hoffe Dass Leute von euch Das noch nicht gesehen haben Also Beziehungsweise Irgendwelche Let's Plays Ich muss ja ganz ehrlich sagen Ich bin kein Fan davon Let's Plays anzuschauen Weil ich möchte diese Spiele Gerne alleine Selber für mich spielen Wisst ihr wie ich meine Und Das ist so für mich Das Ding Ich muss das selber machen Ja Ich will keine Lösung Oder so Ich Das war schon immer so Ich muss da nochmal Gerade auf Stammel Und das war schon immer So ein Ding von mir Weil damals Wo die Cheats rauskamen Für die Konsolengames Da waren alle immer so gleich Cheats und geil und Ding Und unverwundbar und so Ich war da nie so Ich hab mir immer so gedacht Erst das Spiel durchspielen Und dann Cheats verwenden Und deswegen Ich spiel die Spiele immer Erst durch Und dann kann ich mich Auf was anderes versteifen Dann kann ich mir Vielleicht Let's Plays anschauen Und gucken Wie haben sie das gemacht Haben sie das besser gemacht Und bei mir könnte er zu 100% Versichert sein Dass ich Nichts gesehen habe davon Aber jetzt Ende mit dem Aber jetzt geben wir Sorry weiter No, ich insiste Grab this sponge And you're gonna be Eating it too It's not a big deal I've got it No, I know you don't mind But I won't be here for too long Just You know Gotta Get back on my feet a little You're right I don't mind But David does Is that it? Maybe a little bit Actually Forget I said that That wasn't for me to Just forget it Sorry Well, he can just Deal with it He's always giving me Shit for not being Around anyway You're family That means the Door's always open So where do you Think you'll go? Dunno With what happened I'd be amazed If I could get a job Assistant coaching T-ball You'll land on your feet Oh, here's hoping I could use a fresh start Nah, I'll probably Just travel around You know See what's out there Wanna take me with you? Well? Uh Sure Just finish up with those dishes And I'll bring the car around But I pick the music Yeah, never mind then You know You know I'm just messing around But It's hard to say no To a fresh start I always wanted to go to Norway See the northern lights You'll be jet setting And I'll still just Be here Oh God damn it Oh Shit Quick Run underwater Shit Shit That was David's army glass Oh He's gonna be so pissy about it I can hear him already Oh It's so annoying Just blame me Well, he'll buy it I'm the idiot fuck-up, right? That's true Exactly Sehr gut, man There you go See, much better What was that noise? Guys You're You're gonna be okay Hello My CEO gave me that And unless you wanna dig up his fucking corpse He's not gonna give me another one Why don't we get an actual dishwasher? Oh, here we go again Then you won't be on my ass Anytime there's a spot on a fork Excuse me? If we could even afford a dishwasher It was an accident It was important to me Are you really gonna do this in front of your brother? Is that what this is about? This isn't about him Really? He's the one standing right there Judging me for something he doesn't understand You don't know him like I do Always judging everyone Except himself You know what, David? Time for you to open your eyes Kate's gonna leave your ass What? She told me so Javi! You said that? Jesus fucking Christ, no We were talking about traveling And I just No, I definitely didn't say that At all Three days Then I want you off my couch And out the door We clear? Fine Javi, that is my husband We are married In case you forgot That's for life Das habe ich jetzt mit Absicht gemacht Weil Ich möchte auf gar keinen Fall irgendeine Scheidung da irgendwie Aber Ne Das ist jetzt ein ganz anderes Thema Wenn ihr dazu mehr wissen wollt Reinschreiben Bitte Unbedingt So Wir werden jetzt sehen, was hier passiert Ach, die Flashnade Genau Wir haben ja die Flashnade Okay, lass Nur was ist jetzt passiert Oh, shit Holy shit Oh Hey, hey Take it easy What happened? They got away Oh, God Mariana I already dug a grave for her Thank you Oh, man Das macht mich fertig, sowas Ehrlich Oh, Scheiß Oh, da hat es aber Wow Hat es aber schnell gemacht Es hätte jedem anderen auch passieren können We'll never forget you You were a good sister to Gabe And And like a daughter to me Javi Thank you for staying I think you probably saved my life I couldn't leave you alone That's because You're a good man I'm not good enough to save her You bought your people time, though That counts for something Hey, hang on a sec She carried this around for years Naja, wenigstens kann sie jetzt nicht mehr Zum Zombie werden, nicht? Also I'm sorry, I never found you those candy bars You deserved So much more life You should have been the one burying me Someday Someday far away Naja, mit 5, 6 Schaufeln Das Ding voll zu machen Das ist natürlich Eine gute Leistung, ne? You did everything you possibly Was ist das actually? Oh Wow Oh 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 Die anderen Leute haben das auch. Oh, shit. Was? Was ist falsch? Clem? Ich habe diese Leute gesehen. Wer sind sie? Bitte? Sie sich die neue Frontier. Sie waren Leute decente, jetzt sind sie etwas anderes. Diese Brande, die sie haben. Es ist wie eine Initiativität. Ich war ein bisschen in ihrem Camp für ein paar Mal. Nicht von Wahl. Es war schlecht. Ich bin glücklich, dass ich hier bin. Was hast du, Stuck? Warst du ein Prisoner? Ich bin raus. Das ist alles, was wichtig. Was ist das? Sie haben ein paar Autos hinter. Das ist zumindest etwas. Gut. Wie immer du immer du hast. I can take you back to Prescott make sure your family's okay, but then I'm hitting the road You should stay with us let's just get back to Prescott Is here to drive a car, cool Well, you have to learn it You have to learn it Oh man, ey Yeah, there are many passages in the game where something happens So emotional is Gedöns And there are passages that are really crazy And I have to say, that Michonne Special, there was so much action there You're back My family, did Eleanor get them here okay? She did, though okay isn't the word I'd use to describe them Eleanor's been doing what she can, you best get over the infirmary You made it back She asked for you, you know Please, please just tell me how she's doing Well, she came through the surgery as well as could be expected Those bastards did her one favor at least Any lower, and that bullet would have torn her stomach lining as well Your boy Gabe He seems really fierce He wanted to help so badly He practically forced me to let him stay That's Gabe But she was bleeding so much he Got overwhelmed So when's she gonna be up on her feet again? She's stable She's stable For now But she's still bleeding inside I don't wanna lie to you It's probably just a matter of time I I wish I could do more Thanks for trying And for not sugar coating it Wish I had something better to tell you But I'm sorry, Javi I'm going to get cleaned up You may want to find Gabe He looked pretty upset when he left This isn't going to make him feel any better Still I'll track him down Okay, then we're going to search him, ne? Nah, then we're going to search him I'm just really excited, also If she now still dies, then we're only going to Gabe Then we're going to get started So, Clementine She didn't have the chance to stay Although she had to be there Although she thought of it There should be something that happens I don't know how I can react to it That's really funny I flew in a plane just like this to a baseball game in Arkansas once A life time ago Hey, have you seen a kid come through here? Blood all over his hands Dark look on his face Headed off that way Without saying a word If I were you I'd give him some space Just my advice One parent to another He's had a really bad day I can't let him go off by himself Not right now Sorry to hear that That blood I take it that wasn't his? His stepmom's You gotta stay strong for her Do whatever it takes Know if my friend seen one in the same situation I'd fight like hell Anything we can do to help you out Just let me know I... Appreciate that Your boy stomped off towards the front gate Gabe? Gabe, come on Look at me I wanna go back and bury Mariana We buried her It was... Peaceful How could it have been peaceful? I can't tell you how sorry I am, Gabe Sorry about what happened to her Sorry you had to see it Yeah, well sorry isn't gonna bring her back And Kate, she needed me during her surgery She needed my help I just ran away like a stupid little kid You stayed long enough to do some good And cause of that, I'm proud of you You were there for her As much as you could be That doesn't count I'm done feeling this way Feeling... powerless I can't be some helpless little boy anymore I need to be a man Just like my dad was He knew how men were supposed to act You're already a man, Gabe I'm not But at least I know it now Next time, I'm not gonna sit back and watch I'm gonna do something I have to Listen, Gabe Shit Get inside! Now! Oh, oh Oh, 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 oh Vielleicht finden wir jetzt endlich mal raus, was mit, was mit Clementine passiert ist Die suchen sie Ich kann mir schon vorstellen, dass es so sein wird Hm, Clementine Sie ist halt doch da Ich dachte, du hast deinen Scheiß raus Holy shit Knock knock Anyone home? We know them Those are the freaks that brand themselves I wish we hadn't had to come all the way out here But unfortunately, Badger here says you attacked his man He says you fired him Took out a lot of our people They shot first They killed my niece Shot a woman in cold blood How many of my friends died because of you, huh? Sounds like a bunch of he said, she said shit to me Well, what the fuck do you want? An apology? What I really want is for my dead buddies to be alive again But I don't think that's too likely, is it? He needs to come with us He needs to come with us Answer to justice Accept his punishment Men, they've gotta have laws Otherwise, we're no better than the animals Let's just talk this through It ain't so simple Fact of the matter is, you stole from us You killed some of us Give it up now and get down here I think they need a little incentive Incentive Ach, come schon Sie musste ja schon wieder raus You hurt her? I'll kill you Woah! You didn't tell me you had a hostage It's gonna be okay, baby I love you, baby I'm alright, baby Just... Just give them what they want There's no reason this has to get ugly But we ain't leaving without what we came for You hurt her? And I'll hurt you back worse than you could ever imagine Big words! The words are just that Francine! Oh my God! Now get your ass down here! Oh my God! Please! Or I'll cut off the rest of them What the hell are you doing? Hobby, please man Just... just go with him You got to You killed Francine Nobody's giving in to them We should start shooting No fucking way! He'll kill Francine He might kill her anyway, Conrad We gotta risk it No, uh-uh No way We do not open fire while she's down there It's cool I'm coming out I'm all yours Thank you I don't know, man Me neither Lee hätte das gleiche getan Lee hätte das gleiche getan Good man Let's lock him in the truck Let's lock him in the truck And get the hell out of here I don't wanna wait that long Jesus Christ Come on! I wanna see him pay for what he did We got what we came for, Badger We had a deal You asked for me to come down And I did, yeah? Well, fuck the deal What the fuck? The fuck? Francine! It was clear that this happened Francine! Oh, what the fuck? We don't have to go ahead No, fuck you! Fuck you, go ahead! Ram the fucking gate! Jesus Christ! Oh Leute, jetzt wird's interessant Und bevor das passiert Beende ich diesen Part Ich hoffe es hat euch wieder mal gefallen Jetzt wird's hier nochmal richtig geil Das heißt für euch beim nächsten Mal auf jeden Fall wieder einschalten Und ähm Ja Ich muss nochmal dran erinnern Schreibt's unten rein Eure Fragen Für mein Gaming Insight Und ich würde jetzt sagen See you next time Euer Avenger Haut rein! Wir werden das auf jeden Fall schaffen Und Bis zum nächsten Mal Servus! both See you next time